Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahil Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la tuan dan puan yang dikasihi Islam, alhamdulillah kepada Allah Subhanahu wa taala yang di atas segala kemuliaan, kesehatan yang diberikan kepada kita hingga saat ini. Mudah-mudahan dengan nikmat sehat yang kita menggunakan sebaik mungkin untuk kita memperbanyakkan amal-amal kebaikan dan kebajikan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan segala amal kebaikan, amal soleh itu menjadi bekalan kita untuk kita bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala. Petang tadi dimaklumkan kes COVID ini dah mulai kan, dah melebihi 20,000 kes sehingga hari ini kan seluruh Malaysia alhamdulillah. Dan sekolah saya pun minggu lepas lebih dah 120 orang yang bila buat tes COVID itu positif COVID. Jadi bilangannya seminggu itu sebelum cuti itu lebih dari 120 orang. Guru-guru 7 orang. Jadi nanti kita kena jaga orang dan di samping kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi dialah yang menurunkan penyakit dan dialah yang menyembuhkan penyakit. Jadi kita mohon kepada Allah taala mudah-mudahan kita dijauhi daripada penyakit wabak ini. InsyaAllah malam ini kita sambung lagi hadis berkenaan dengan bab al-muraqabah. Al-muraqabah ini maknanya perasaan kita ada perasaan bahwa kita itu diawasi, sentiasa diawasi oleh Allah Subhanahu wa taala di mana saja kita berada. Itu maknanya al-muraqabah. Di bawah pengawasan Allah taala. Kita merasakan diri ini di mana-mana pun kita berada, Allah taala sentiasa mengawasi semua hati di segala gerak ini. Kalau ada perasaan begitu, tentulah kita akan terpelihara daripada melakukan kesalahan dan dosa. Kita akan berusaha menghindarkan diri daripada melakukan dosa Allah Subhanahu wa taala. Hadis yang ke-63 yang berbunyi An Abi Dzar Jundub ibn Junadah wa Abdurrahman Mu'adz ibn Jabal radhiyallahu anhuma عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال اتق الله حيثما كنت وأتبع السيئة الحسنة تمحها وخالق الناس بخلق حسن رواه الترمذي وقال حديث حسن. Maksud hadis daripada Abu Dzar Jundub ibnu Junadah. Abu Dzar ni namanya Jundub ibnu Junadah. Kita biasa dengar nama Abu Dzar, tapi nama yang sebenar ialah Jundub ibnu Junadah. Gelarnya Abu Dzar. Dan Abu Abdurrahman Mu'adz ibn Jabal. Mu'adz bin Jabal ini digelar dengan Abu Abdurrahman radhiyallahu anhu. Daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, bertakwalah kamu kepada Allah bila dan di mana saja kamu berada. Susullah kejahatan dengan kebaikan. Nescaya kebajikan itu akan menghapuskan kejahatan. Dan bergaullah dengan sesama manusia dengan akhlak yang mulia. Dalam hadis ini ada dua perkara yang Nabi berpesan kepada kita. Yang pertama apa dia? Bertakwalah kita kepada Allah Taala di mana pun kita berada. Makna takwa ini maknanya apa dia? Sentiasa banyak tarikh takwa ini. Di antaranya apa dia?
imtisalu awamirillah, artinya kita mematuhi segala perintah Allah, ya. Wajtinabu nawahi, dan tidak menjauhi segala kejahatan. Itu juga dalam maksud takwa. Mari kita taat kepada Allah Taala di atas segala perintah-perintahnya, dan juga kita menjauhi segala kejahatan. Dan ini juga yang dipesan oleh para khatib pada jemaah. Ittaqillah, ya. Ittaqullah, kan, haqqa tuqatih, antaranya ayat-ayat. Tapi adalah mesti ada kalimat takwa itu. Yang menjadi syarat dalam rukun khutbah jemaah itu apabila khatib berpesan kepada jemaah semua bertakwa kepada Allah. Sama ada dia cakap dalam Arab, ittaqullah, dan berpesan, wahai hamba Allah, bertakwalah kamu kepada Allah. Menjadi rukun dalam khutbah jemaah itu. Nah, kalau tak sebut tu, kalau tak ada pesanan begitu, maka tak sah rukun. Rukun jemaah tidak sah. Bila tidak sah rukun jemaah, maka tak sah lah jemaah itu. Jadi nak menggambarkan betapa pentingnya takwa ini. Ya. Ada juga yang ulama mentarikkan takwa ini kita berhati-hati dalam kehidupan kita, berhati-hati dalam segala gerak diri kita, berhati-hati dalam percakapan kita. Itu bertakwa juga. Maknanya bila kita nak bercakap ataupun nak lakukan apa-apa saja perbuatan, kita berhati-hati. Macam orang yang melintas jalan yang penuh dengan duri-duri di jalanan, bagaimana dia berjalan? Kita bayangkan umpamakan takwa ini macam ibarat orang yang nak berjalan di atas jalan raya ataupun di lorong-lorong yang penuh dengan duri-duri. Tentulah kita akan berjalan penuh berhati-hati. Kadang-kadang mungkin kita terpaksa jengket kaki kita orang, melangkah panjang sikit sebab apa kita nak mengelakkan daripada kita terkena duri. Jadi begitulah takwa ini dalam kehidupan kita, maknanya sentiasa mengawasi diri dia sendiri. Dia berhati-hati dalam kehidupan dia, untuk mengelakkan daripada apa? Terjerumus diri dia ke dalam dosa. Duri itu ibarat dosa. Kalau dia berjalan, kalau dia terpijak duri, dia akan menyakitkan hati dia, menyakitkan diri dia. Jadi kalau orang yang bertakwa ini, dia sentiasa berhati-hati. Apa saja yang dia buat, apa saja yang dia perkatakan, dia berhati-hati. Jadi akan tetap, jadi diri dia itu terpelihara daripada melakukan dosa-dosa. Jadi bertakwalah kamu kepada Allah bila dan di mana saja kamu berada. Susullah, itu pertama. Susullah kejahatan dengan kebaikan, nescaya kebajikan itu akan menghapuskan kejahatan. Nah, itu yang kedua lah. Ada tiga sebenarnya, tiga pesan Nabi dalam hadis ini. Yang kedua apa dia? Kalau kita manusia biasa, kadang-kadang kita tersilap juga, melakukan dosa juga. Tetapi apabila kita sedar kita melakukan kesalahan ataupun dosa, maka Nabi berpesan, susullah, ikutilah apa dia kejahatan yang kita telah lakukan itu dengan kebaikan. Itu dalam Quran yang menyebut innal hasanati yudhibna sayyi'at. Sesungguhnya al-hasanat, al-hasanat itu apa dia? Perkara-perkara yang berbentuk kebajikan dan kebaikan, ketaatan kita. Ya, yudhibna sayyi'at akan menghilangkan sayyi'at, keburukan. Ya, ulama menyebut dalam menafsirkan ayat ini apa dia? Innal khairat, al-hasanat wal khairat, segala kebaikan kita. Yukaffiru adz-dzunub, akan menghapuskan dosa-dosa. Dalam menafsirkan ayat ini, innal hasanat yudhibna sayyi'at, disebut al-hasanat ialah al-khairat, segala kebaikan kita. Akan apa dia? Yukaffir, akan menghapuskan, akan mengkafarahkan apa dia? Az-dzunub, dosa-dosa yang kita lakukan. Jadi maknanya itu dalam hadis disebut dalam hadis, Nabi menyebut dalam sebuah hadis, ma min muslimin yudribu dzamban fa yatawaddau yusalli rak'atain illa ghufira lahu. Apa dia? Seorang muslim itu apabila dia berdosa, yudribu dzamban, apabila dia berbuat satu dosa, fa yatawaddau, maka dia pun berwudu. Wa yusalli, dan dia bersembahyang raka'atain, dua rakaat, ghufira lahu, maka akan diampunkan dosanya. Maknanya apa? Dia sadar dia bersalah, dia berdosa, lalu diikuti dengan dia sadar, dia berwudu, dia bersembahyang dua rakaat, bersolat taubat, contohnya rakaat ini dua rakaat, ghufira lahu, maka Allah Taala akan ampunkan dosanya. Jadi itu apa dia?
sifat orang mukmin ini ialah apabila dia sedar akan kesalahannya, akan dosanya, apa dia akan ikuti susul dengan kebaikan-kebaikan. Itu sebabnya ketaatan kita ini sebenarnya bukan saja kita menambahkan pahala kebajikan kita, tetapi juga dalam yang sama kita sebenarnya sebagai apa? Hikmahnya kebaikan kita, ketaatan kita ialah menghapuskan segala dosa-dosa kita yang kecil-kecil yang kita lakukan. Di masa-masa yang terdahulu, yang kita sadar atau tidak sadar sebenarnya. Kita ini manusia biasa. Itu sebabnya para ulama menyebut dan kita ini pelupa. Pelupa lah kadang-kadang terdorong dengan kehendak nafsu kita. Yang seronok sangat bercakap hingga mungkin kita tak sadar kita mengumpat orang. Bercakap ini seronok. Mengata orang itu memang seronok. Hingga kadang-kadang mani bila kita tak sadar yang itu adalah perbuatan mengumpat. Yang mengumpat ni apa dia? Menyebut keburukan seseorang itu yang kalau orang itu tahu, maka dia akan marah kita. Itu makna mengumpat. Bukan mengumpat kita. Betul dia bukan mengumpat, dia betul-betul. Memanglah benda yang kita sebut itu benda yang betul. Tetapi keburukan pada orang. Dan kalau orang itu dengar, dia akan marah. Itu makna mengumpat. Kalau benda tak betul kita katakan, kita memfitnah dia. Itu beza. Kadang-kadang kita buat alasannya, kita kata, yang cakap ni benda betul. Kan bukan saya mengumpat, ini benda yang dia buat, benda yang salah. Benda yang tak betul. Memanglah mengumpat ni kan kita sebut benda yang betul ni buat. Kan? Benda yang betul ni buat. Yang kalau dia mendengar orang yang mendengar itu, dengar perkataan kita, kalam kita, dia akan marah. Maka itu makna mengumpat. Jadi kalau kita dah sadar tu, maka susullah. Nabi menyebut susullah adalah ikutilah kebaikan, kejahatan yang kita lakukan dari itu dengan perkara kebaikan. Dan satu lagi Nabi menyebut apa dia? Wafat finas bi khulqin hasan. Dan bergaullah dengan sama manusia dengan akhlak yang mulia. Dan semua manusia ini benar bergaul, berkomunikasi, bermuamalah dengan akhlak yang mulia, yang baik. Di sini riwayat At-Tirmizi katanya hadis hasan. Penjelasan hadis yang pertama, amalan kebajikan menghapuskan amalan kejahatan sebelumnya. Jika kejahatan itu termasuk dosa kecil dan tidak berkaitan dengan orang lain. Kita fahamlah. Dosa-dosa yang terhapus ini adalah dosa yang kecil dan juga yang tidak berkaitan, yang tak ada sangkut paut dengan orang lain, dengan manusia lain. Kalau dia bersangkut dengan orang lain, dia takkan terhapus, dia akan terangkat dosa itu kecuali apa? Kecuali kita berjumpa orang itu, kita minta maaf, ataupun kita pernah curi orang itu, kita pulangkan. Ataupun kita bayar dengan nilai yang sesuai dengan barang yang kita ambil. Itu barulah akan terangkat, terhapus dosa itu. Jadi dia bukan semua dosa. Dosa besar tak terhapus dengan amalan-amalan yang kebaikan kita. Amal-amal kebajikan kita, amal-amal soleh kita, amal-amal ketaatan kita, dia tidak akan terhapus dengan dosa besar, akan terhapus dengan tapi dosa besar itu terhapus dengan apa? Dengan taubat. Tubu ilallahi taubatan nasuha. Taubat kepada Allah dengan taubat nasuha. Kan syarat nasuha, taubat nasuha itu tidur kan, kita fahamlah, maklum. Jadi ini yang dimaksudkan dalam ini adalah dosa yang berkaitan yang kecil-kecil, kan dosa mata kita pergi bandar, kan dosa apa, dosa telinga kita, dosa-dosa lidah kita, mungkin kita. Tapi kalau lidah kita memaki orang, mencemooh orang, jadi tak akan terangkat kita kalau kita hanya melakukan ketaatan, tak diangkat kecuali kita pergi jumpa orang. Sebab apa? Sebab dia berkaitan dengan orang lain. Sebabnya dosa dengan manusia lain ini lebih susah untuk terhapus. Sebab apa? Sebab kita kena jumpa orang, kena minta maaf, kan? Kena beritahu dia apa kesalahan kita, apa dosa kita kepada dia. Kan? Kalau dosa dengan Allah Taala ini kita terampun dengan dosa kecil itu, terampun dengan amal kebaikan. Kalau dosa besar terampun dengan taubat nasuha kita, insya-Allah. Tapi dengan manusia, kena jumpa, kena bertemu, kena beritahu. Tak selesai raya kita berjumpa, kan? Maaf lahir dan batin. Dia tak selesai itu sebenarnya. Kalau ada benda yang kita ambil, perlu pulangkan.
dah tak ada benda tu penuh nilai kan dengan nilai semasa kan. Dia kena khusus ya. Kalau dengan manusia ni dia lebih berat, lebih susah untuk terhapus. Itu adalah waktu memaafkan. Yang kedua di antara akhlak mulia ialah manis muka, tidak mengganggu atau menyakiti orang lain, melakukan perkara ma'ruf dan berinteraksi dengan orang lain dengan cara yang kita mahu orang lain berinteraksi dengan kita. Ini nak apa dia? Berkenaan dengan muamalah kita lah, perhubungan kita sama manusia ni. Di antara akhlak yang mulia ialah kita manis muka. Kan jumpa sama kita malu. Soalnya itu pun pahala orang. Soalnya itu pun dah sedekah. Mari kita bermanis muka bertemu sesama kita pun tentu akhlak yang mulia. Yang ketiga, kita dikenali bertakwa kepada Allah walau di mana kita berada. Ini yang keempat, Allah sentiasa mengawasi segala perbuatan hamba-Nya secara terang atau secara tersembunyi. Jadi inilah yang kita muraqabah. Muraqabah ni artinya ada perasaan dalam diri kita tu, ya, bahawa kita meyakinkan bahawa Allah Taala itu Maha melihat, Maha mengetahui, ya, segala apa yang kita buat. Walaupun kita mungkin bersorangan ini dalam bilik, contohnya bersorangan dalam bilik, orang semua tak tahu. Tapi kalau ada perasaan dalam diri kita tu, perasaan muraqabah Allah Taala dalam hamba-hambanya, maka tentulah sifat itu atau perasaan itu akan menjadi benteng dalam diri kita daripada kita melakukan dosa dan juga maksiat. Yang kelima, sesungguhnya amal kebajikan dapat menghapuskan kesalahan dengan syarat dosa itu tidak diulangi lagi. Sesungguhnya amal kebajikan dapat menghapuskan kesalahan dengan syarat dosa itu tidak diulangi lagi. Dan akhir sekali yang keenam, kita hendaklah berakhlak dengan akhlak Islam, termasuklah mengenai hubungan sesama manusia. Terus kata tadi, kita hubungan sama manusia ini sangat penting dalam kehidupan kita sehari-hari. Sebabnya kita ni dituntut untuk salat berjamaah di masjid, di surau. Sebab apa? Sebab inilah satu cara yang Allah Taala ajak, Allah Taala didik manusia ini untuk apa? Untuk mengeratkan ataupun menanamkan kasih sayang sesama kita umat Islam ini. Sebab di surau ataupun di masjid lah tempat untuk kita menguatkan ukhuwah Islamiah kita, hubungan persaudaraan kita sesama umat Islam ini. Ya, perpaduan kita ialah dengan apa dia? Bermula daripada masjid. Itu sebabnya Nabi ketika hijrah, ya, maknanya tampik pertama ataupun langkah pertama yang dibuat apa dia? Mendirikan masjid. Sebab masjid itu menjadi pusat segala-galanya, kekuatan dalam Islam. Sama ada perkara ilmunya, bila berkumpul akan mengeratkan hubungan sama kita. Kita mungkin bertanya khabar sama kita, kan? Jadi akan kalau ada masalah yang bermasalah, kita boleh sama-sama menyelesaikan masalahnya. Kalau orang itu mungkin ada masalah, ya, berhutang contohnya dengan adu. Jadi kalau kita tahu masalahnya, mungkin kita boleh kumpul sesama kita duit, contohnya lah, kan, untuk bantu dia menyelesaikan masalah dia. Jadi inilah akan mengeratkan, akan memperkuatkan hubungan sesama. Baik, saya baca hadis yang satu lagi. Hadis yang ke-64, an Abi Abbas radhiyallahu anhu qala kuntu khalfa an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yawman faqala ya ghulam inni u'allimuka kalimat ihfazillaha yahfazuka ihfazillaha yahfazuka ihfazillaha tajidhu tijahaka idza sa'alta fas'alillah wa idza ista'anta fasta'in billah واعلم أن الأمة لو اجتمعت على أن ينفعوك بشيء لم ينفعوك إلا بشيء قد كتبه الله لك وإن اجتمعوا على أن يضروك بشيء لم يضروك إلا بشيء قد كتبه الله عليك رفعت الأقلام وجفت الصحف. Maksud hadis daripada Abdullah bin Abbas. Abdullah bin Abbas ni ialah sepupu Nabi lah, ya. Ibn Abbas tu adik-adik dengan ayah Nabi
Abdullah bin Abdul Muttalib. Abbas bin Abdul Muttalib. Abdullah ini sepupu Nabi. Dan seorang sahabat yang di antara yang Nabi doakan ketika dia bersyukur. Dia orang sepupu Nabi, tapi dia bukan sebagai Nabi. Yang dia bukan sebagai Nabi, dia di bawah lah, peringkat bawah. Yang mana Abdullah ini ketika kecil dia lahir, dia Nabi mendoakan dia dengan doa yang masyhur lah. Apa dia doanya? Allahumma alimhu, Allah faqihu fid din wa alimhu ta'wil. Nabi berdoa, faqihkan dia, fahamkan dia dalam hal-hal agama, dan kurniakan kepadanya ilmu ta'wil ataupun ilmu tafsir Quran ini, ilmu memahami Al-Quran, isi kandungan apa, maksud Al-Quran, itu maksud tafsir atau ta'wil Al-Quran. Jadi ini Ibn Abbas. Daripada Ibn Abbas, Abdullah Ibn Abbas radhiyallahu anhu katanya, aku berada, Allah mengatakan, aku berada di belakang Nabi sallallahu alaihi wasallam pada suatu hari. Baginda telah bersabda, wahai anak. Nabi dengan Abdullah Ibn Abbas pun dia jauh bedanya. Wahai anak, sesungguhnya aku hendak mengajar kamu beberapa perkara. Peliharalah Allah, niscaya Allah melihara. Peliharalah Allah, niscaya Allah akan mendapati dia di hadapan. Jika kamu meminta, mintalah kepada Allah. Dan jika kamu meminta tolong, minta tolonglah kepada Allah. Ketahuilah sesungguhnya umat ini kalau mereka berkumpul untuk memberi manfaat dengan sesuatu, nescaya mereka tidak dapat memberinya melainkan dengan sesuatu yang telah ditetapkan Allah untukmu. Jika mereka berhimpun untuk menimpakan mudarat, kerosakan ke atas dirimu dengan sesuatu, nescaya mereka tidak dapat melakukannya melainkan dengan sesuatu yang telah ditetapkan Allah atas dirimu. Telah diangkat akan kalam dan telah kering kertas segala rancangan, dan manusia hanya mengikut apa yang tercantum di Lauh Al-Mahfuz. Ini satu hadis yang di awal-awal tu, wahai anak, Nabi menyebut wahai anak, sesungguhnya aku hendak mengajar kamu beberapa perkara. Yang pertamanya, peliharalah Allah, niscaya Allah meliharamu. Peliharalah Allah, niscaya Allah akan niscaya Allah engkau dapati dia di hadapan. Ini nak cerita pada memelihara hak-hak Allah. Kita ni ada hak-hak pada diri kita, hak kepada Allah Ta'ala. Jadi di antara hak-hak Allah Ta'ala itu apa dia? Kita mematuhi segala perintah-perintahnya dan meninggalkan segala cegahannya. Banyaklah, kita sebutkan banyak perkaranya. Di solatnya, kalau dalam hukum Islam ada solatnya, solatnya, hajinya, apa dia, zakatnya, itu dalam hal ibadah khususnya, bukan termasuk lagi ibadah-ibadah yang umum. Pergaulan kita sama manusia, anak mari kalau kita berbaik dengan manusia, itu pun termasuk apa, kita menjaga hak Allah. Allah telah menuntut kita ini supaya berkomunikasi, bermuamalah, bergaul dengan manusia dengan khuluqin hasan, dengan akhlak yang baik, seperti yang Nabi sabdakan di awal-awal hadis. Itu termasuk kita melihara hak-hak Allah Taala. Kalau kita melihara hak Allah Taala, nescaya Allah Taala melihara hak kita. Itu sebabnya kita ini maknanya kena ingat Allah Taala di masa kita senang, di masa kita susah. Mesti kita ingat Allah Ta'ala, mesti kita pelihara hak Allah Ta'ala, mesti kita tunaikan. Walaupun apa keadaan kita, termasuk sama ada kita sonam, buat kita sonam, atau buat kita susah, mesti pelihara. Sebab kita tengok orang-orang di Gaza, di Gaza kan, dia Gaza kan, baik saya sama tuan Gaza. Kita Gaza, kita tengok, walaupun masjid tidak runtuh lah, ada satu gambar terbaik, masjid tidak runtuh lah, tapi mereka tetap juga mereka solat di bawah runtuhan masjid itu secara berjamaah. Ada gambar yang tengok kan? Itulah Nabi itu kehebatan orang Islam. Apa dia? Apa yang menimpa dia akan kaitkan dengan Allah Taala.
Itu yang tadinya yang apa orang kafir, yang orang barat dalam Islam. Sebab apa? Sebab walau apapun yang menimpa, rumah untuk anak istri mati, ya? Maknanya azab yang tak terpuji lah, susahnya tu. Itu dia penuh kemewahan, ya. Mereka itu maknanya ditimpakan musibah yang tak terbayang, yang susahnya macam-macam. Ya? Rumah untuk lari, ya? Keluarga mati di bom, yang cedera-cedera. Jadi tetapi mereka itu tetap apa dia berpegang teguh dengan Allah Taala, tetap mengamalkan Islam dalam kehidupan mereka sehari-hari. Jadi itu buktinya maknanya walaupun dah runtuh bangunan masjid, mereka tetap juga solat di bawah runtuhan masjid. Jadi ini kekuatan Islam itu maknanya bahawa dia mengikat diri mereka, ya, dengan Allah Taala walaupun apapun yang mereka hadapi. Jadi kita jadi kita ni maknanya walaupun dalam keadaan kesenangan, ya, lebih lagi sonah kita ni kan, sonah ni kan lebih lagi sonah kan, tetap mesti mengikat diri kita dengan Allah Taala, mesti memperkuatkan hubungan kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi Allah Taala akan pelihara kita. Minta kepada, jika kamu mintalah kepada Allah. Dan jika kamu minta tolonglah kepada Allah Taala. Ini pun kita tengok, orang-orang plastik di Gaza, maknanya walaupun begitu mudah keadaan, mereka tetap minta tolong dengan Allah Taala dalam kehidupan mereka. Maknanya apa? Maknanya itulah kekuatan keimanan yang ada pada orang-orang Rasul, yang patutnya menjadi contoh tauladan yang sangat baik bagi kita semua. Ya. Walaupun begitu rupa keadaan yang mereka ditimpakan musibah, tetapi mereka tetap berpegang teguh kepada keimanan, tetap berpegang teguh dengan ajaran Islam, tak tergugat pun. Kita tengok, itu ni penuh dengan Islam. Kadang-kadang memang itulah yang melalaikan. Kadang-kadang kita apa, muhasabah, kita merenung sebenarnya. Kita ni hidup dalam keadaan yang selesa, dalam filem yang empuk, bawah kipas, dalam bawah aircon lagi. Mereka tu dah lah maknanya rumah dah runtuh, dirikan kemah, kemudian segala kemudahan tak ada. Air terhad. Nah, kita ni melempar ruang, kan? Tak memang kita ni itulah tu. Jadi kita kena muhasabah sama-sama lah. Mudah-mudahan dengan apa yang berlaku di tempat orang dijadikan iktibar untuk diri kita. Ya, mereka dalam keadaan yang begitu, ya, kritikal kehidupan yang mereka hadapi, ya, tetapi tetap juga berpegang teguh dengan Islam, ya, tetap berpegang teguh dengan Allah Taala. Hubungan dengan Allah Taala tetap dijaga. Kita ni lebih-lebih lagi min babi aula, lebih utama lagi sebenarnya. Ya. Jadi itulah kan kita, ya, yang boleh kita apa, yang boleh kita bantu dengan keuangan, dengan doa, ya, yang boleh kita buat. Ya, sebab kita ni tak berupaya kan nak pergi ke sana, pun ditawarkan pun mungkin kita bergila-gila juga untuk hidup, ya. Jadi hari itu saya ada tengok satu apa perempuan dengan bekas federal, ya. Dia pun mengusulkan maknanya apa, pimpin negara ini kalau, ya, kita dia kalau ditawarkan katakan negara menawarkan, ya, siapa yang nak pergi dia kata dia tak pergi. Tapi disebabkan kita ini golongan marhain, golongan rakyat, maka tak boleh lah. Sudah kita kecuali dengan arahan pemerintah. Ya, ini mesti berkaitan dengan pemerintah. Baik. Jika kamu mintalah kepada Allah. Dan jika kamu meminta tolonglah kepada Allah Taala. Itu yang pertama. Jadi kalau kita apa saja masalah, apa sajalah kita ni tentu tak sunyi daripada kita menghadapi apa-apa masalah kita sehari-hari. Sama ada masalah keluarga ke, masalah keuangan ke, masalah dengan orang lain.
Yang pertama-tamanya apa dia? Istilah apa dia? Kita minta tolong dengan Allah. Itu pertamanya. Ya, bila ada apa dia? Munajat kita di Allah Taala, barulah Allah Taala buka jalan. Buka jalan. Barulah nanti akan ada mungkin hamba Allah lain yang tolong kita, yang bantu kita, beri pandangan, beri nasihat, yang untuk jadi menyelesaikan masalah kita. Tapi yang pertama-tama yang apa saja masalah yang kita terima, yang ditimpakan kepada kita, yang pertama yang bismillah kita mohon kepada Allah Taala. Itu yang pertama, itu menandakan keimanan. Ada orang bila ditimpa musibah, dah teringatlah Allah Taala. Yang diingat apa dia? Yang terlintas di pikirannya, Allah Taala dah tak sayang. Kenapa dah aku yang ini benci seperti ini? Orang itu elok ya. Yang orang itu elok yang tak ada pun ditimpakan musibah macam. Kan orang itu bahagia yang tak menerima susah macam tu. Nah, itu kadang-kadang dia tak faham. Sebenarnya Allah Taala menguji hamba-Nya. Tanda Allah Taala sayang kadang-kadang diuji. Kan? Lagi besar ujiannya itu lagi besar sayang Allah kepada-Nya sebenarnya. Yang itu maknanya bila kita apa saja yang menimpa kita, yang pertama kita ingat Allah Taala. Kan kita belajar lupa sabar dulu. Kan sebarang kesakitan hingga kita duduk duri sekalipun itu sebagai kafarah dan dosa-dosa. Kan kita ingat Allah Taala. Kembali kepada Allah itu sebaca-baca berdoa. Kan kita duduk duri. Apatah lagi pada yang besar-besar yang menyebabkan kadang-kadang kita tak tertanggung masalah ataupun musibah yang menimpa kita. Itu yang kita kena perkuatkan hubungan iman dengan Allah Taala. Pertama-tama bila saja kita tertimpa musibah, ingat Allah Taala, minta dia. Sebab dia yang menurunkan musibah. Macam kita tadi kan yang Quran apa ni, virus COVID ni, maka dia juga lah yang mengangkat musibah. Okey, pada dia. Tapi apa yang sama, kena lah ambil langkah-langkah pencegahan. Yang kerajaan sarankan kita mengelakkan kesesakan ataupun selalu basuh tangan, ataupun kita keluar pekan, kita pergi ramai-ramai balik, kita mandi, kan? Dan saya gitulah, balik ke sekolah. Yang pertama-tama saya buat mesti mandi. Sebab dah ramai hari-hari ada saja pelajar yang positif. Ingat mula-mula tak percaya juga, budak ni positif. Ramai warna sampai 70 orang kan? Saya tak percaya dia pas minggu lagi nak cuti 2 minggu takut kadang-kadang dia nak cuti awal, dia buat ada unsur penipuan pula nak balik awal budak-budak kan. Tapi bila pihak kesihatan daerah bambau datang dan juga pihak klinik kesihatan betul dan doktor datang semua buat panggil berbagai yang berbeza yang tomang apa yang semua panggil kumpulkan dia buat tes COVID di bawah pemantauan mereka, bukan sekolah. Mereka yang memantau budak yang buat tes COVID itu pantau betul tak dibuat. Betul dia 60 orang lebih yang kita panggil ketika itu, hampir 30 orang positif. Hampir setengah positif. Betul lah. Kalau yang punya berlaku semalam yang ramai 10 orang positif itu betul. Itu boleh sanksi je kan. Sebab seminggu lagi nak cuti 2 minggu, mungkin ambil kesempatan nak balik awal. Tapi betul lah. Maknanya betul-betul itu memang betul-betul berlaku lah. Tapi yang hebat di bawah tu, kalau agama Jumaid di bawah tu, itu yang saya hebat. Sekolah lain tak berbunyi pun, tak ada pun. Tanya sekolah hukuman, tak ada. Tanya apa? Sekolah agama rumah, tak ada. Jadi sekolah agama, tapi itulah mungkin Allah Ta'ala nak kafarahkan awal-awal ni kan. Yang ramai saja pelajaran kita terima SPM, budak SPM budak-budak kita terima yang ramai pada jadi untuk kata mungkin inilah mungkin apa Allah Ta'ala bagi musibah dulu belajar terima ni, mungkin dia nak tahu ni nak molot apa dia kecemerlangan SPM jadi Allah berkebaik lagi kita kan. Kita bersikap baik pada Allah Taala. Jadi mungkin nak bagi musibah dulu, sabar, kan? Penduduk ataupun warga apa ni, sekolah agama Jumaid ini sabar dengan musibah ini diberikan dia. Kalau boleh bersabar, insya Allah nanti Allah Taala beri kebaikan banyak.
Setiap benda yang ditimbulkan musibah, kalau kita bersabar, Allah akan gantikan dengan yang lebih baik. Sebabnya kalau ada apa-apa musibah yang menimpa orang, termasuklah kematian. Antara doa kepada orang itu kan, mudah-mudahan ya, apa dia diberikan atau digantikan yang dengan yang lebih baik. Itu hikmah bersabar untuk menenangkan perasaan kita. Dan insya Allah dengan kita bersabar, Allah gantikan dengan yang lebih baik. Seperti mana yang berlaku pada Nabi yang terkuat Nabi Ayub alaihissalam yang tidak Ayub kan yang apa yang mana ditimbulkan penyakit yang kesangatan. Nabi Ayub ni dia ramai keluarga dia, anak-anak dia ramai. Tidak ada kami isteri dia ramai, ada maknanya. Anak-anak dia ramai, harta dia banyak. Ketika Allah Taala boleh datangkan musibah untuk menguji Nabi Ayub alaihissalam dengan apa? Dengan mematikan anak-anak dia dan isteri dia seorang yang seorang. Dan harta bendanya musnah. Dia seorang yang dia kaya lagi kata. Tapi Allah Taala uji dengan keluarganya, kehilangan keluarga, kehilangan harta benda. Hatta dia pun ditimpa penyakit yang sangat. 10 tahun Nabi Ayub alaihissalam bersabar. 10 tahun bersabar. Dan dia mengadukan ini masa ini kan dia akan ditimpa, disentuh dengan sesuatu kemudaratan. Dan sampai itu digantikan balik dengan anak-anak yang ramai. Harta benda yang dia dapat ganti batu lebih baik lagi daripada apa sebelumnya. Itu berkat kesabaran Nabi Ayub alaihissalam. Jadi itu membuktikan orang yang sabar ini di atas segala musibah. Dengan penuh keimanan, akhirnya dia akan dapat digantikan balik insya-Allah. Tak di dunia, di mana di akhirat? Kalau tak digantikan di dunia, yang pastinya akan digantikan di akhirat. Berkat kesabaran itu Allah akan berikan dengan ganjaran pahala, dengan ganjaran syurga pasti. Tapi mestilah bersabar dan juga dengan penuh keimanan. Macam kita katakan kita sekarang dah mula wabak COVID balik. Kita kena doa. Yang pertama kena sabar, doa. Dalam saya nama kita mesti dah mengakhir kata-kata yang sewajarnya. Kita bisa ambil langkah-langkah. Saya pun standby kan apa ni mas kan. Mas standby lah. Jadi itulah mungkin contoh sekali tadi apa dia kalau kita balik pergi ke tempat masak atau tempat yang ramai orang di resto, yang seeloknya balik itu mandi lah. Itu langkah-langkah yang boleh kita ambil untuk apa kita mencegah daripada kita. Kalau kena juga sama. Sebab kono ni kadang-kadang duduk sebelah suami isteri pun kadang-kadang suami duduk tidur sekali itu. Tapi kadang-kadang suami kena, isteri tak kena. Itu yang berlaku. Berlaku pada sahabat saya. Yang COVID kes mula-mula dulu. Bila kena saja dan di-kuarantinkan. Kalau sahabat saya itu dia duduk selepas tapi kuarantinkan secara lama. Jadi yang kono tu dia dengan 2 orang anak remaja dia. Tapi isteri tak kena. Anak lagi tak kena. Kadang-kadang isteri ni sudah tidur sama sebelah. Tapi tak kena. Yang kono anak-anak remaja dia tidur bilik lain. Dan anak kecil dia antara kecil mungkin budak lah, yang mungkin dia biasa balik pocong, mungkin dia malu, dia bos gurau, tidak pernah. Itu nak kata kadang-kadang Allah Taala ni tak semestinya itu apa dia musibah COVID itu tak semestinya orang yang matinya, kadang-kadang orang yang jauh dari itu boleh itu apa kehendak Allah Taala, itu apa dia iradah dan kudrat Allah Taala. Kembali balik kepada akidah. Memanglah virus itu memang ada ya. Tapi konon tak konon itu dengan kehendak Allah Taala. Itu akidah. Itu keimanan kita. Tapi semua pun begitu kita mesti mengambil apa? Langkah-langkah untuk mengelakkan. Itu usaha kita. Itu af'alul ibad. Ya ada af'alullah, af'alul ibad. Af'alul ibad maksudnya telah tahu dah sampai itu
apa mungkin menyebabkan ada apa tersebarnya penyakit, maka kita ambil langkah untuk mengelakkan. Itu ada istilah kuarantin kan dulu. Nabi menyebut kalau dalam hadis itu kalau kamu tiba suatu apa wabak jangan keluar dari tempat itu maknanya apa? Itu maknanya mengambil langkah itu usaha manusia. Ada pun kalau terkena juga kena sama. Jangan keluar dari tempat. Kalau terkena juga sama. Itu maknanya hubungan keimanan ada dalam hal-hal yang demikian. Baik, seterusnya apa Nabi menyebut? Ketahuilah, ketahuilah sesungguhnya umat ini kalau mereka berkumpul untuk memberi manfaat dengan sesuatu, nescaya mereka tidak akan dapat memberinya melainkan dengan sesuatu yang telah ditetapkan Allah untuk. Kalau katakan, kalau Allah itu maknanya kosong tak ada. Kalau Allah telah mentakdirkan kita mendapat kebaikan, ya, walaupun orang menghadang seluruh manusia menghadangnya kita tetap akan dapat kebaikan itu dan tetap dapat kebaikan ini. Itu kita ketahuilah sesungguhnya umat ini kalau mereka berkumpul semuanya memberi manfaat kepada kamu dan saya tidak akan dapat memberi manfaat melainkan sesuatu itu telah ditetapkan oleh Allah Taala untuk kamu. Maknanya manfaat itu bukan orang yang bagi mereka mengusahakan, tapi Allah yang menetapkan itu terdapat manfaat kebaikannya. Begitu juga sebaliknya, ya, kalau mereka berhimpun menimbul mudarat, kerosakan kata dirimu dan sesuatu, niscaya mereka tidak akan dapat melakukan melainkan dengan sesuatu yang Allah telah tetapkan. Allah tetapkan ke atas dirimu. Kalau orang berkumpul untuk mudarat pada kita, ya, nak membuat sesuatu yang tak baik begitu, takkan tercapai mudarat itu melainkan mudarat itu Allah telah tetapkan sana. Maknanya itu tawakal. Tawakal kita kepada Allah Taala. Maknanya apa yang berlaku kita sudah kepada mudarat ataupun kebaikan ketetapan Allah Taala. Adapun yang makhluk ini manusia ke makhluk itu sebagai satu wasilah saja. Sebagai satu usul saja. Dan kita lah kita tahu kita balik dari pasar kita mandi. Itu usaha kita. Tapi kalau Allah Taala takdirkan kita kono juga, kono juga. Itu maksud hadis itu maknanya. Itu maksudnya apa? Maknanya segala-gala kebaikan dan keburukan daripada Allah Taala. Adapun yang manusia makhluk itu asbab saja. Itu sebagai penyebab saja. Baik, ini telah diangkat akan kolam dan telah kering kertas segala bacaan dan usaha manusia hanya mengikut apa yang terjadi di luh al-mahfuz. Maksudnya apa yang ditetapkan Allah Taala pada diri kita semua setiap kita ini telah tercatat di luh mahfuz, telah tertulis sebenarnya. Jadi apa yang kita terima itu, apa yang kita buat adalah mengikut ketetapan Allah yang telah tercatat di luh mahfuz, telah kering. Memang telah kering dakwat yang apa yang ini satu perumpamaan bukan maknanya telah kering apa telah diangkat kolam dan juga telah kering kertas dengan itu perumpamaan maknanya apa telah tercatat benda itu di mahfuz oleh Allah Taala. Maka kita ni berjalan atas muka bumi ini mengikut apa yang telah tercatat itu. Kebaikan ataupun keburukan yang kita terima itu telah tercatat sebenarnya. Cuma apa yang kita buat adalah mengikut apa yang Allah Taala tetapkan pada diri. Cuma apa? Sebab kita tak tahu benda itu baik ke buruk ke, maka kita sentiasa apa dia berdoa untuk mendapatkan kebaikan. Usaha itu af'alul ibadah. Hakikatnya Allah Taala telah tetapkan. Cuma kita tak tahu apa kata Allah Taala baik ke buruk. Dan sebab itulah kita disuruh berusaha untuk mendapatkan kebaikan. Sebab kita tak tahu keputusannya Allah Taala yang Maha Mengetahui. Dan sebab tak tahu itulah kita disuruh berusaha untuk mendapatkan kebaikan dan mengelakkan kemudaratan. Tapi apa pun yang kita telah usahakan, kita tetap tidak tertimpa kebaikan atau keburukan itu ketetapan Allah. Tidak kaitkan dengan isu kaum ini kan kita tetap walaupun bacaan hari ini tak dapat setakat hari ini tak dapat macam dulu penjarakan ke ataupun dia realitasnya itu daerah disekat ke tanah setakat tetapi mereka kita apa dia mestilah kita mengambil langkah kita bersabar doa
dan juga kita mengambil langkah-langkah pencegahan. Itu usul kita. Selebihnya kita serahkan kepada Allah Taala yang Maha menentukan untuk diri kita sendiri. Okay? Jadi tentang muraqabah tadi, apa dia muraqabah itu? Ini dikaitkan dengan muraqabah tadi, seperti tadi sentiasa ingat bahwa apa saja yang kita buat, apa Allah Taala itu Maha, Innallaha Sami'un Basir, Maha mendengar lagi Maha melihat. Ini mengawasi segala gerakan kita dan mengawasi segala percakapan kita dan juga perkataan kita. Maka kena berhati-hatilah ya, apa saja kita nak buat, apa saja kita nak cakap, yang kena baca. Jangan sampai perbuatan kita, cakap kita ya, menyebabkan dosa. Ya. Wallahu a'lam. Al-Fatihah. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Ihdinas siratal mustaqim. عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.